Apage, satanas, powiedz, albo lepiej. Pomnij na glinę, która twoją matką. O słodka, Isztar, kochanko mojego ciała. A matka tu, a dzieciątko z głodu umiera. Drapieżnikiem jest moje dziecię i umiera. Ach, moje maleństwo, któż zbada cię szczypcami po śmierci? I któż oderwie twoje sztuczne rzęsy? Kto wysuszy sterylnym tamponem twoje prawdziwe łzy? Słowa niezrozumiale wyartykułowane z zamaski gazowej doktora mówią coś o wiecznym śnie biologicznej tkanki. A serce gdzie? Odpowiem tak. Przecież to serce twoje wydrę. Czy ojcem twoim Bóg grecki, a może tajski, tutaj francuskim pasztetem ochrzczony przez łeb? Z głodu dzisiaj umierasz, ach, maleństwo moje. Głos słabnie i sen stężeje. Już wąż cię podkradł garbaty, chcąc uwieńczyć dzieło mego grzechu, uśmiechając się nieśmiało wśród ostrych traw. Przechodzi metamorfozę, stając się od nowa wężem. Płochym i cichym zwierzem usuwającym się w cień. Maleństwo moje, gdybyś miało tyle sił, aby go złapać. Gdybyś umiało wbić się w niego zębami, przyciskając ze wszystkich sił do twej twarzy, piłobyś jego soki, jadłobyś jego mięso, zgruchotałobyś kręgosłup. O szczęście niepojęte, zrodzone zbrodnią przedłużania życia. Dzieciątko z głodu umiera. Wzrok mętnieje. Już koniec. Wąż odchodzi do cienia. Na ścieżce jego meandrowy ślad. Matka tu. Ojciec Bóg nie patrzy wcale. Isztar przysłoniła twarz włosami, by tego nie widzieć. Isztar ponownie przysłoniła twarz. Dotknęła mojego ramienia, by nie spadł w przepaść ze stoku. Auto wspina się serpentyną, pomiatając reflektorem ścianę góry. Z zamyślenia wyrywa mnie biel śniegu, który zaczął padać niespodziewanie i nachalnie w szyby auta. Jedziemy górską, wijącą się drogą. Nie ma końca. Jest wysoko w chmurach. Śnieg pada, robiąc czarną noc białą. Tierra Elana. Jedziemy w prysznic śniegowy, wycieraczki skrobią łuki na czubie. Maria wpatruje się w ten śnieg. Mruży oczy. Jest piękna. Włosy gładko zaczesane. Już noc. Ona zakochana. Zadzwonię później. Cewicze zjedliśmy kilka godzin wcześniej. Cilantro, holunder, cebulka, sok z limonki, sól. Dorada musi być w soku z limony, aż zmieni kolor. Tylko Maria umie takie robić. Tylko Maria. Ryba śmierdziała, a ja uwielbiałem ten zapach.